Эһигини барыгытын үс сүрэхпиттэн, үс куппуттан уруйдаан, айхаллаан, үөрэн, долгуйан туран эҕэрдэлиибин. Биһиги омукпут улуу омук. Субуллар мындыр өйдөөх, үтүө, көнө майгылаах, үүнэр, сайдар кэскиллээх. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күн мин күнүм, эн күнүн, саха күнэ. Муус устарый сүрбэһэтте күнүгэр урааҥхай омуга, үс чэгиэн куттаах саха, биһиги бу туспа тыллаах, туспа сиэрдээх-туомнаах, туспа култууралаах, биир сомоҕо диэн биллэрэр дьоһуннаах өрөгөйдөөх, туһааннаах күммүт. Бу күн 1922 сыллаахха омукпут чулуу уолаттарын көмөтүнэн Саха Советскай Автономнай Социалистическай Республиката төрүттэммитэ. 1992 сыллаахха бу күн Саха Республикатын Конституцията ылыллыбыта. Саха сирин автономиятын туруорсубут саха чулуу уолаттара Былатыан Ойуунускай, Алексей Кулаковскай, Василий Никифоров, Гаврил Ксенофонтов, Максим Аммосов, Степан Аржаков, Исидор Барахов уонна да атыттар ааттара үйэлэргэ умнуллубатын! Биһиги сыдьааннарбыт, күн курдук оҕолорбут биир буола алтыһан улааталларын туһугар сырдык кэскилгэ дьулуһалларын туһугар бука бары бииргэ буолуохха. Аргыый-аргыый налыгнаһан арай биирдэ кыталыкта, ахтыах-саныах алгыһынан анаан түһэн ылластылар. Күөх унаар сирэмҥэ, күндэлэс мичэлгэ, үлэни уруйдаан, үөрүүнү айхаллаан, күөрэгэй чычааҕым түмүктээн да ыллыыр, күндүтүк да ыллыыр. Сээбит силик хонууларга сэбиккилэр тылланнар, алтан от араҥата арылыйа анньыыта, күннээх үрдүк кырдалларга күөрэгэйдэр ыллыыллар. Силэ үүммүт хатыҥнарга сэбирдэхтэр ситэннэр, сидьик-будьук күөх лаба ситэн тупсан ылыыта, күннээх үрдүк кырдалларга күөрэйдэр ыллыыллар. Сардаҥалаах халлааным сандаарыччы сырдыыта, сайаҕастай салгыным саба биэрэн ааһыыта, ходуһабар барабын, хоһоон ырыа тардабын. Үрүҥ көмүс туман өкөр оттон түһүүтэ, үллүк хойуу туманым үөһэ устан көтүүтэ, косилкабын ыытабын, хочо иэнин тыырабын. Үгэйэн алааспар илин халлаан имин суунан ити сакыһын түһүүтэ, көхпүт хамсан, көмүс уунан күөмүлтүү көстүүтэ үчүгэйэн алааспар. Үчүгэйин алааспар хоту халлаан хоонньун сабан хойуу тыаты үүммүтэ, арҕаа табан аанын аһан аартык суолун тэлбитэ, үчүгэйиэн алааспар. Үчүгэйиэн алааспар күлүм охсон күөнэх оонньоон күөлэ-күлэ сыппыта, хонук хонон хоһоон хойдон хобо чуоран турбута, үчүгэйиэн алааспар. Саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, бастакы лирик поэт, прозаик, драматург, тылбаасчыт, сахалыы тылынан тахсыбыт «Манчаары» диэн хаһыакка редакторынан үлэлээбитэ, «Саха саҥата» диэн журналга редакторынан үлэлээбитэ, «Чолбон» сурунаалга үлэлээбитэ, саха омук уопсастыбаны төрүттээбитэ уонна бастакы редакторынан үлэлээбитэ. Саха театрын тэрийбитэ уонна бастакы директорынан үлэлээбитэ. Норуот үүнэрин-сайдарын туһугар олоҕун анаабыта. Сахалар махтана, сүгүрүйэ, киэн туттар ааттыыр ытык киһибит Анемподист Иванович Софронов Алампа буолар. Кини уустук дьылҕалааҕын бары билэбит. Балыырга түбэһэн националист диэн ааттанан Архангельскай уобаласка көскө ыытыллыбыта. 1962 сыллаахха алтынньы 15 күнүгэр реабилитацияламмыта. Итинтэн барытыттан тэптэрэн, доруобуйата мөлтөөн, 1935 сыл алтынньы 24 күнүгэр ыалдьан өлбүтэ. Дьокуускайга көмүллүбүтэ. 2012 сыллаахха атырдьах ыйын 15 күнүгэр Анемподист Иванович Софронов Алампа көмүс уҥуоҕа Таатта улууһун олохтоохторун уонна аймахтарын көрдөһүүлэринэн Ытык Күөлгэ Хадаайы диэн сиргэ иккистээн көмүллүбүтэ. Биһиги Алампа биир үйэ анараа өттүгэр айан хаалларбыт таптал туһунан ис сүрэхтэн тахсыбыт иһирэх иэйиилээх хоһооннорун эһиги дьүүлгүтүгэр таһаарабыт. Алампа тапталын лириката барыта биир дьахтарга ананар. Кинини кытта 14 сыл бииргэ олорбут Евдокия Константиновна Яковлева буолар. Кинилэр 1913 сыллаахха тыйаатыр холбообута. Уус-уран литература, кэрэҕэ тардыһыы, дьиҥнээх таптал бу барыта Алампаны кытта ыкса ситимнээх. Улларбыт хорҕолдьун курдук унаарыччы көрбүт уу долгун харахтаах, ураты үчүгэй, уһун дьураа муруннаах, хамныыр эрэ хайгыы көрөр хара дьураа хаастаах, сайыҥҥы күн тахсар саараҕытын курдук арыы саһыл хааннаах. Уус киһи одуулаан көрөн оҥорбутугар холобурдаах, ойуу курдук уостаах, Уута суох көмүс көрдүк, уйула суох тиистээх, хара солкону хайыталаан баран ханыылыы уурбут курдук хара ньалҕаххай астаах, хаарыан доҕорбун хайыһан көрөөт, хара быарым хамныар дылы хайгыы санаатым. Ньургуһуннааҕар ньуолдьаҕай ньуурдаах, ньаалаҕайдааҕар намчалабаалаах, сибэккитээҕэр тэтэркэй имнээх, күөх уу долгунун курдук күөгэлдьигэс бэйэлээх көмүс доҕорум. Хардыылаабакка халбарыйан, атыллаабакка арахсан, уҥа түннүгүм аннынан уу курдук устан унаарыйан ааспыккын одуулаан турбутум. Олус уйадыйбытым. Онуоха эн, санаабын таайбыт курдук, саҥата суох салаллан, саннын үрдүнэн салаҥ сайаҕастык сандаарыччы көрбүккүн сааһым тухары саныы сылдьыам, өлөөрүм тухары өйдүү сылдьыам. Көлбөҕөрбүт көхсүбүн күөх сайыннааҕы Күөрэгэй чыычаах буолан көтөн кэлэн, көрдөөх ырыаҕынан көндүөрүттэ, көмүс доҕоруом, тоҥностубут санаабын таҥара сырдыырынааҕы, талбарай чыычаах буолан тайан кэлэн, талах үрдүгэр олорон, талыы ырыаҕынан намыратта. Ыар санаа ыга баттаабытын, ыраас халлаан ырыа чыычааҕа буолан, ыксабар кэлэн ыллаан биэрэн ыраастаата. Уордайбыккын уу-хаар курдук уҕарыт, абарбыккын ардах самыыр курдук аһар. Көр эрэ, эн, күндү күөнүҥ иннигэр мин уоруйаҕын туттарбыт ороспуой курдук уйадыйан, түмэн дьүүлгэ түбэспит түөкүн курдук төлкөлөнөн, куһаҕанын булларбыт кулут курдук куттанан, тойонуттан дьулайбыт дьобулҕа уол курдук тобуктаан олорон, мин диэки биирдэ эрэ мичиккин диэн, эҥин тылбын этэн, айманан ааттаһан эрэбин. Антах хайыама да, абыраа, дьорҕойо көрүмэ да, дьоллоо. Үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүү, маҥан туллук эрэ далластыы, ыраастыыра эрэ бөлтөрдүү, доҕоймалыыр эрэ доҕору, ылбаҕайдыыр эрэ чыычааҕы туохха баҕас туора көрөн, Тоҥхаһыйар эрэ буоллуҥ дуо, толуктуур эрэ доҕоруом, туналыйар эрэ ньуурдааҕым, туттаҕардыыр эрэ бэйэлээҕим, кыталыктыыр эрэ кытылларга кытарабын эрэ кыртайааным. Күлүбүрдэс эрэ дьүһүҥҥүн күлүмнээн эрэ көрөҕүн, күннээҕэр эрэ күндүтүк көрөбүн эрэ көмүһүөм, нарынныыр эрэ тарбаххын, наскыйар эрэ бэйэҕин, хатыҥныыр эрэ мастарга ханыылыы эрэ хайгыыбын. Субуллар эрэ суһуоххун, халлааным эрэ кустугар, ханыылыы эрэ саныыбын, хайҕаллаах эрэ киэргэбин, томтойор эрэ түөстэргин, толорукаан эрэ кутуллубут, чорооннордоох эрэ кымыскар дуоһуйабын эрэ тоҕуйуом. Күөгүлдьүгэс эрэ бэйэҕин күлэн эрэ күмдьүлүүр, күүһүм эрэ суохуйа, күөгэйдиир эрэ көмүһүөм. Сайаҕастай эрэ санааҕын саҕамынан эрэ салгытар, санаакыйым эрэ суохуйа, салгылардаах эрэ саһарҕаам. Өрөгөйдөөх эрэ өйгүн өрө эрэ этэммин, өһүргэтэр эрэ өйүм өрүү эрэ суохуйа. Уу долгунун курдук унаарыйан устан, салгыннарынан саҕа талбаарыйа хааман, күөх мас көрдьүк, күөгэлдьийэн көрөммүккүн, көмүскэм уутунан көрөн туран, быстахха ылларыма, былаҕайга былдьатыма, быдан бырастыы диэтим.